Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen ar uḥric amek ara xedmeɣ, amek ara xedmeɣ i d-tenna weltma-tneɣ Ṣafiya, i d-yennan d akken i tesɛa ugur lakk d wergaz-is. Tenna-d, aql-aɣ nezweǧ s lekwaɣeḍ, maca mazal ur ddiɣ ara, maca d acu i twala weltma-tneɣ Ṣafiya? Ɛla ḥsab ayen akkagi i yi-d-tura, tenna-d d akken argaz-is mazal ur yettu ara taḥbibt-is tamezwarut neɣ tayri-s tamezwarut. Tenna-d yal tikkelt imi ara neffeɣ, yal tikkelt imi ara nemlil, neɣ yal tikkelt imi ara yi-d-yessiwel, iɣelṭ-d deg yisem-iw, d isem-is i d-yettasen di lbal-is, am akken daɣenni yal tikkelt imi ara yi-d-yettmeslay, yettḥulfu amzun akkenni yid-s i yella, mačči yid-i. Ini-yi-d amek ara xedmeɣ. Tewɛer tiyita-yagi-nni, tjerrbem-tt irkelli, aṭas n wid i ijerrben uzzu n tasa d uzzu n tayri, anda yiwen ad yili d yiwet, mbeɛd lmektub ad ten-ifraq, ad uɣalen akkagi mebla ssebba, ad mbaɛaden, mkul yiwen ad yawi abrid-is. D acu i iweɛren? Ticki i d-yeggra wis sin, amezwaru, win i iruḥen d netta ara iruḥen dayen, ibeddel ddunit-is, maca win akken i d-yeggran d netta ara yaɣen tiyita meqqren, d netta ara yettxemmimen, d netta ara yettnadin amek i wakken ad d-yettu. Lɣelṭa tameqqrant i xeddmen ama d irgazen ama d tilawin, ticki i d-ffɣen seg yiwen wassaɣ sɣur tayri tamezwarut, din din ttnadin d wayeḍnin i wakken ad yeṭṭef amkan-is. Ama d argaz ad d-yaf tameṭṭut nniḍen, ama d tameṭṭut ad d-taf argaz nniḍen. Acḥal n yergazen ad ilin leḥḥun, tteffɣen teqcicin, mbeɛd ticki taqcict-nni truḥ ɣer Fransa neɣ Marikan neɣ yewwi-tt bu yedrimen, netta ad yuɣal ad yekreh yakk tilawin, ad yekreh yakk tayri-agi-nni, ur yettuɣal ara ad d-iḍewwer anda akka tella leḥmala, ad iruḥ ar yemma-s, ad s-yini tin i m-yehwan awi-yi-tt-id, tin i m-d-iɛeǧben xḍeb-itt-id. Ayɣer? I wakken ad idawi lǧerḥ-nni i yeqqazen irennu deg wul-is, mazal ur s-yufi ara tifrat. Ihi, argaz-im, weltma-tneɣ Ṣafiya, d acu i ilaq ad s-txedmeḍ? Ilaq ad as-telliḍ ul-im. Nekkini qqareɣ-d segmi ar umezzuɣ, seg umezzuɣ ɣer Singapur. D acu i yebɣa ad d-yini ayagi? Segmi ar umezzuɣ yebɣa ad d-yini win ad d-yemmeslayen, win ara s-islen ad s-yessekcem ar tmeẓẓuɣt-is, seg umeẓẓuɣ-is ad t-yessiweḍ ɣer Singapur, yettusemma ad d-yelli ul-is i wakken ad isel s wul-is, mačči s imeẓẓuɣen-is. Akka, ihi kemmini ilaq ad tuɣaleḍ d tamseflidt. Akka, ad tesleḍ kan i wayen yesɛa ad t-id-yini. Ɛreḍ ad tɛerḍeḍ akkagini ar berra, ad teffɣem jmiɛ. Ini-as i wakken ad am-d-yelli ul-is, am-d-yeḥku d acu i t-iqerḥen, acku ma yella yessawal-am-d s yisem n tin akken yessen zik-nni, u mi ara am-d-ihedder tcukkeḍ belli d nettat umi yettmeslay, ihi ini-as ad am-d-yelli ul-is. Ur ilaq ara ad terfuḍ, atan kemmini, ɛla ḥsab ayen akka i d-turiḍ, tenniḍ d acu ara xedmeɣ, d acu ara txedmeḍ, mačči d tawwurt ara s-tɣelqeḍ, ilaq ad as-telliḍ ul-im, ilaq ad as-tesleḍ. Ini-as ad am-d-yeḥku ɣef tayri-agi. Ayɣer? Acku mazal deg wul-is. Skud yettader-d isem n tmeṭṭut-agi neɣ n teqcict-agi, attan mazal-itt deg wul-is. Ma yella yessufeɣ-d yakk ayen yellan daxel-is, yeḥka-yam-d, yectka-yam-d, umbeɛd ass-nni ad yefsus wul-is, ad tifsus taɛkumt-nni, ad yuɣal ad kem-yissin kemmini d kemmini, mačči d tayeḍnin. Akka, di tazwara, ihi nniɣ-d ilaq ad as-telliḍ ul-im, eǧǧ-it ad am-d-yeḥku yakk ayen yeḍran. Amek i tt-yessen, amek i tt-iḥemmel, acḥal i qqimen jmiɛ, acu ssebba i fi mfaraqen. Sin akin, imi ara am-d-yeḥku, ur ttaɛraḍ ara ad tefkeḍ ṛṛay n diri. Ur d-reggem tin akken ukud yella uqbel, ur tt-tlaqab, ur d-qqar yir awal fell-as, xaṭer ur tt-tessineḍ ara. Akka, ihi, ɛreḍ ad tiliḍ d tamdawit i umuḍin-agi-nni. Ḥseb-it d amuḍin, kemm d tamejjayt-is. Anef-as ad ifak taɛebbuṭ-is, sin akin, xdem kemmini ayen i tzemreḍ i wakken ad s-tessettuḍ tayri-agi. Ma yella mazal yettader-itt-id, yebɣa ad d-yini belli mazal ur d-yufi ara ayen akkenni i s-iruḥen. Aṭas n yemdanen igujilen, ladɣa ticki temmut tyemmat, ddunit-nsen irkelli ur tettili ara akken ilaq. Ayɣer? Xaṭer xas iɛawed zzwaǧ baba-tsen, leḥnana-nni n yemma-tsen ur tt-ttafen ara ɣer tmeṭṭut n ubabat. Akkenni ula d argaz, ma yella ur yufi ara leḥnana lakked tayri i yesɛa ɣer tmeṭṭut-nni tamezwarut, ad yuɣal zzwaǧ-agi-nni ɣer ɣur-s, ad yekcem, ad yečč, ad yeṭṭes, ad yekker, ad yuɣal d ayagi kan. Tfehmeḍ-iyi-d? Ihi, ilaq mi ara m-d-yeḥku, mi ad ifak taɛebbuṭ-is, steqsi-t ɣef teqcict-agi, amek-itt? Ini-as ad m-d-yeḥku d acu tella txeddem yid-s, amek, d acu t-yeǧǧan iḥemmel-itt, d acu t-id-ijebden ɣer ɣur-s, d acu t-yessawḍen almi yeckunṭeḍ deg-s, xas akkagi atan yuɣ-ikem, mazal yettxemmim fell-as, mazal yettader-itt-id. Ilaq kemmini ad tɛerḍeḍ ad tiliḍ am teqcict-agi. Akka, i wakken ad yuɣal ad yaf asteɛfu ɣer ɣur-m, i wakken ad yuɣal ad ibeddel ddunit-is, ad yebdu ddunit tamaynut, am akken i d-nniɣ. Ihi, di tazwara, ur ilaq ara ad tlummeḍ, ur ilaq ara ad tennaɣeḍ, ur ilaq ara ad as-tiniḍ acuɣer i d-tessawaleḍ s yisem-is, neɣ acuɣer ass kamel ad d-theddreḍ fell-as, xaṭer yewɛer lǧerḥ. Aṭas, aṭas, aṭas n wayen i yellan. Seqsi wid i ijerrben ad am-inin belli llan medden xas zewǧen, sɛan dderya, maca ttuɣalen, ttuɣalen-d ad ttiḥninen-d ɣer tayri tamezwarut. Ayɣer? Acku ur d-ufin ara di tmeṭṭut-agi nsen n tura, neɣ tacrikt n ddunit-nsen, ayen i sen-iruḥen di tayri tamezwarut. Netta yugad, kkes-as akukru, ma yella yettṣeḍḥi ticki m-d-yessawel s yisem-is, ulac uɣilif. Tzemreḍ ad teǧǧeḍ ad am-d-yessiwel s yisem n tmeṭṭut-nni. Akka, alamma weḥd-s, weḥd-s ad yuɣal ad t-yekreh. Tagi tis snat. Tis tlata, ilaq kemmini ad txedmeḍ axir n wayen i texdem tmezwarut. Mi ara m-d-yeḥku tamacahut-is yid-s, wali, awi kemmini imeslayen, kagi d tsarut, les mots clés. Umbeɛd, xdem-d yiwet n tudert tamaynut yid-s, i wakken ad as-tettuḍ tameṭṭut-agi-nni, i wakken ad yuɣal ad d-ireggel ar ɣur-m, mačči ad yerwel seg-m. Akka, ihi leḥnana, tagi d tamezwarut. Tis snat, ini-as kemm d yemma-s, kemm d taḥbibt-is, kemm d yelli-s, kemm d weltma-s, kemmini d tameṭṭut-is, kemmini d kullec. Ma yella d aqcic yettrun, yettnadi ɣef irebbi n yemma-s, aql-ikem da. Ticki d amdan i yettnadin ad yemmeslay i weltma-s, aql-ikem da. Ticki d win i yerwin yettqellib leḥnana, yettnadi ɣef tayri, d kemmini ara s-d-yellin urawen-im, ad as-telliḍ irebbi-m, ad as-telliḍ ul-im, ad tqableḍ s myifassen, ad s-tiniḍ aql-i da. Mačči ma d agella yessawel-am akken nniḍen, kemmini ad terfuḍ, ad truẓuḍ tiḍebsiyin, ur ẓriɣ ara d acu, ad s-tiniḍ bru-yi, ala. Wagi d aṭṭan, ilaq ad tɛiwneḍ argaz-agi i wakken ad yeffeɣ seg yezri. Mazal-it yedder deg yezri-ines, di lpasi. Ilaq ad t-id-tawiḍ ɣer tura, ɣer yimira. Ihi, ayagi ilaq mi ara m-d-yemmeslay, ad s-tesleḍ s telqay, sin akkin, ɛreḍ ad tfehmeḍ. Ur s-qqar ara xas truḥ nettat llant 10 axir-is, ur s-qqar ara daɣenni atan tameṭṭut-agi-nni ur tessin ara leṣlaḥ-is, lukan i teqqim yid-k, tili akka d wakka, neɣ ur s-qqar ara ihi imi mazal tḥemmleḍ-tt d acu k-id-yewwin ɣur-i, ala. Tigi irkelli ur ilaq ara ad asent-tiniḍ, ilaq ad tɛerḍeḍ ad tfehmeḍ, u ad tɛerḍeḍ ad tɛiwneḍ i wakken ad yuɣal ad kem-yettamen sya d tasawent, ad iḥulfu iman-is yezmer ad m-d-yemmeslay mebla akukru. akkagi. Ihi ayagi i ilaq ad txedmeḍ, u ilaq ad tnadiḍ anda i yesɛa lexṣaṣ, i wakken ad tɣummeḍ lexṣaṣ-nni. Ilaq daɣenni ad d-tafeḍ tifrat amek ara tebnum tudert-nwen sya d tasawent, i wakken ad yettu iẓri-ines u ad yidir imir-a lakked yimal. Akkagi kan i ilaq ad txedmeḍ, neɣ mulac ad tesrewleḍ.